O te whewhia talo watu i le mai mua ma le wha mai o le tātou o tunu ui le nei fo ia vaenga o le a whiawhi o le asa sā. Ia i le taurunga i o sauni ngā lotu sa uru whale ai sa moa i sa moa nei ma sa moa i a tunu ma mau. Ai, alo mai e se wha poponga fo i le nei o le tananoanga ma sani. Ia ma le teitai o le JPP le sunga i a tula epa i o le Dr. Sailele Mulia le ngoi. E watu e foi ia le tua lalo ia mai se foi ia o fautuanga le HRPP po le tuanga ia mai se foi o le wha malama maino ni so mata upu ina ia manino ma malama matili ai lo tatu utuno. Wa tala watu tu le epa so i fo manuia o toi maua nei wha poponga o le tātana noanga masani. Ia, e wha malo at foi le tatu polklame se au ke fia ke le i tātana noanga nei. O te maua atua e le tō tele. La tō ia e le fia malamalama. E le fia ka prokalame. Alona wenga, e le fia malamalama i me tāti tala no ai. Ai le mwhainko ua al mātou, il mātou ati o te, il mātou tau tonga. Po le whi ka la tangata. E si fa me se wala vai lea. Wala vai lea, lava lea. E tau mai ina. Ole mo kwa le manga ngao. E kalango i me fale ko. O mana na o e fiola. Fiola i mea le sa. Fiola i mea. O mea pio pio. Mea pio pio. Sa. Ai. Ole mea le ole si lea ngā runga tele mo tupetangata. Ole fai la tu fautuanga tu sia. Ole avele isi tilo iai. Ia ma mo la tu tope. E fai ngo consultants. Yes. Masalo ang kupe ka mea. Kupe ka osole, waka milione. Te whai atu. Ai sao. O le maua fua ai. O mea i si tangata. Sao sole. Ai le ngā al whai fua ka mea. Maka kankali. Koe pauan mele misi. O le lea yo se ava fo le Samoa. E whai ma. E whai e ka ke ingua i maka kankalango. Al wha vela de. E le ingu ava fo i lau whanga. Lau le whai lau whane. I le fia ia mea. E sao eso de malo faftai foi lo fa malo spea e fai la auto nga luenga ole ngai ole malo e tele na ia o mata upu te manatu e fa so foi mata no a fa fonga foi le tunu ia ma o se va no te fa fonga mai mo mai a ma o se mala anga le ai ole mata upu mo tu le pa o vai atu la tu sile na saule no spepa malunga foi ole social media. O leo wa ave lau wha malo, ioe. Ia i la tau na maua ia whailonga tau aloa, mai whailonga tau aloa, tutufa ngā whailonga tau aloa al malo. O walanga o leo tau me tau atu whata o maramlama fo i lea au lea. Wa lewa na whai mai le ta pipi, ia le tutufa ino whailonga tau aloa ne. Sa iei fo i la au talananga momoana whai. Ia masa te mina amatai ona fai no to lo ai ma fu mai mele elinta to me fa pe na al pawale ta to fi fa lo avis fa lo stangat ai ma sia mai fa fo ona fai le on so fa matai io sia matai whatever. Au si matai mo matai fo i wa fatu. Ya la vele ia i pe ni falolonga. Ya ka i maranga soa. Ya a me sera tanga ia mo mai fafo. Ole mela tu. Ya ka ko i falo kanga. Mo meo i manga ia mo. Ala le solo mai vai. Ole na to mona tuna. O tato ie folingo ia na mo. O ie voi le au ngā tele il solo io pala o la to vai o le io mai tolo le pot
Pela ina le na fatupu manatu. Ia to filau mal matu kapeneta na fatonu i leo au. Malesi minista tapena ia ni fufuanga whawai. Oni whalolo. Ole valu le na oi ole whakatali. Valu wha. Avi se la valu wha. Il masino o kuso se te mana whai le whai unga lea. Ai te ilo ua uman whainga paro to il valu lima. Ma le pelo mato. O ese tulo le sivaenga to tele. O inala ai mato uanga yalo le malo. Le no o vaenga to pua. O le toe malo mai la mato le valu valu. Le toe amatai loa le afo i e fofuanga lea. Ia ma au te pena inai loa le fautuanga lea na avec tono kapineta mpasia. Amata mailo ina ia ona fai ia falolonga tatu malo. O meala piko tau ia sao famomonga. O me pito sini ona matanga. O le mamulu atu se falolonga ai lo mulmuliange. O le kankale ave ia mokwaleanga. E ula i tangata i tatou falolonga. E awhia umai atu e ngā tomai. Lo inga e awhia la kapi o pi inga talonga. Mo meo kō le ku. Ia, ale tulanga la e le mwhaina ilo le komiti whapitoa nea i tangata. Ile amata mai la se ilonga karsanga kusesi o le ainga posesi fo e iloa se tangata. Kaka i gei posta ta mai fafo sa tau tuaina sa moa. Ale mea la e taun fasa lau falau e tele. Ngai la wilo kele kaka. Wa tele ia tangata umwhai o na lato tausanga mai. Ale mea na tau tele le komiti. Kakao anga maka i kua le komiti. Awa ele mwhaina le ilo en tangata ni me fale ko. E por kiki lo nga ave se whainonga tangata ele tal whengai. Ia makaloa o nga ula kaka ia kako ia tatou whailonga tau loa. E lau tulitilo la ele sauninga le whai. Ia tau au te iloa al to tele. Ma o le whare tau mai i te lea ngā luenga al komiti sa whai. E ave ila whamalo al komiti. Ia ma se fo ilo whamalo ia ila tau umai na o te lolo to tele. Ua motua tala whiangai. Ia whalolonga fo i u whai. Ia e mole anga i lumole wa tele tanga tele malmalama. E taun matua whai tete. E me whape o le songa kele fo i. Pi wale mamalu. Wale mamalu ai. A e taua anu whatu mau le mamalu. Le mamalu o le o a fo i o whalolonga tau loa. O ele ia pe no tau ele i tatu me whape an whai. Whatu amata mai le lo fo inga le valu le vasfulu. Asa na apeltania foi le tau te lona mai ai ia whalolonga mo pine na kupuka msese ma maletoa. The British Award. British Award. Lela a onge ngwhalangi a kama ia songa sunga maleko KPE. Ia le fionga ile mo malu ia tupoto msese KPE. Or KPE or Commander of the British Empire. Nga o nga kuko kasi o kako koe morilele ia kupua maleto pine ia i o Britania. Toi whafo i le pine ia. O leo tau te le toi momia o leo kuko kasi kako malo. Pai mai nisi sa tauna maua se
Fai longa tau aloa mai le malo I lau fionga ma le sa whaapito le aso whitanga. Ale tulanga I li tau nu whaini me whapena. Ai sea. A wafo langa mako le sa mako ki le whaingi mea inga I ona ai mako. Okay. Malo whaaftai. Ma le si mea. O tau o silako. E ko kelenga I kaka I o whioki. O mare diu. E whai ia. E kalwhia ia la. A ma whioki mwhia me. Ia kilo repe inga ma mea. Nga whai rile. A whai e kelea inga ma mea lea nga whai. E wan wha ma mo fōpinge. Nga mea unai kaka ia mau. Malo whaafetai, waila le o maua lea mea fōu leo le whaamala mai ne to ino le KP lea mo tātou lo whaafonga mai mo mai. O lau fisiri no na lua. Ia, ele lei pēna o fisiri ngia, o au e ana le fisiri. Ia, fo ina fisiri o le fia mana malama, o an mele na le fisiri atu ai lau a fionga, whai mai, le toi ina loto leanga. Ai, le whaafonga mai mai mo mai o le atunu, o au e ana le fisiri, o le fia mana malama. O le ua lisi nei ele vaenga whaupawhai ele fast. Se tase o whale o le malo I taimuli nu. E tala whea ngai pe tala whea unga ma whainga whaavai le malo Samoa. Mo kuale kala whea ngai. Ai sea. O whale o le malo. E mo le malo. Ma kau iai. Tele mtanga luenga la ka ape solo. La ka ape solo mtanga luenga. Sa te tau a whai o Yesu whina ngaro I whale koe whafo. Wa le whale o pala. A moi lea nga collapse le whale. Taimi o le palota. Ka mi o le siwhenga palota. O le mena ka mwhai le whale. O le kiri Yesu. O pala. A longa wingo ki le lope 4 milionga le mea uko e atu. E ke fiu ai whongo le mea pala e pala. A le mena le ua kupu. O le ua... Wa kukulu le fale le kako falongo I le kukulu o le fale famsingo o ila sa kaunga se mai se si famsingo e man ko fo a o le I fai fal kikere la na fai famsingo il fale le chapipi a fai ai tal sa mai foi o le la van fale a fai le famsingo I ele I petasa okay. Ai fai ti fa masino al facciamo le saku e kai voleva le o che ia o ngi mo le langi po ferme o al capitien ia ale tu la na ia mangi ngole le wa le o ku fai ku per malo e se fa maulungo ia fa maulungo che le al pale mia bel malo ele ia me o fai makirkira fallo il male ala ia le afo le fai sa mo fe la come le foi la sa fallo mo che le mai lo uma sa mo fa fo su na copia ngal Australia New Zealand ma America le va per la che milione al copia mai fa la co falle ia foi mai lo o le fai le fai nga palo ka le kaluai ia nga palo le mesa nga palo le mesa la ko ia mau mai lo fa sa lo mai le lanka ko lo ai o le la ka le milion le nga mai au mai ai e sa nyai la uri ma latino le la o ma le pella ko va ia wa ve uma la si vai nga kele la ka mi le ko ngele le ka la fo ai fo ale ka ya laudi ale la ko ele si vai ale la e mai ngai lo nga la ele sa mo come so per ko la misa le fa ya ku la au ko mai ya ke ya fe mai le ko nga vai lo ya ka yo wala ko fa sangela e ka kaula o vai lua o mo le per fast o mo le per fast a vere si a fai o kule si a fa ma fia me ma vai o le kula la ngai e me ki nga ngai lo ka e pe se fia la ko
pe ka ngu pe le ka ngu le nga ngo forfolanga le ka ngu wa ulo foi le pu ka il parmen la uli wa ma o ona le tu no ulo pelo ole fale le o te tala nei le fast na when no wingo la lu fa lisi no winga la a mo fa mo ngom fa talanga ile tulanga na ye le fu ole na vai tu nei te le tupe le tu no ule na sa ma fa mai mau o tupe na ave fa ye ta lolo o isi tupe fa malo sia fono fa vai e fa ta wai corporate table ile pole na fa na po a o isi tupe na fa ye ave masa onga ile tala ina o le fale le a o tupe nei o le afu o le atu nuu mai le au tongi la fonga a o le o fai ai mea le vaenga fa upu fai o le vesili o fea tonu ave i le fa mua mua le malo i vaenga nei e le fai na le ave le fa mua mua pesi se le fa mua mua ini mata upu e penge fiki pe manguele kongo le tonu lau tele a o le ave o kupe le kongo ai fa kumuela kukanga a sole so se mem ko kia o le mena lo te fia i tele qua o fia e proclamea na failei fontanga le fai la svalile a mantua la svalile ai fa sala mai o le musanga o le moko al palmene e mancola e lo moko ia le fa sa mola le kele lo tasanga nga fau ke ia wa o ngi mo il va ke a wale la wo koi fa kaf le wo fa wa le fale fa ya Australia una fola il lo fa solo lo for l'official fono sa ma tutto il no in la official fono is a me tu wai sa o mga ola e mai ku kongo ai ku e fengo fie nga ku o fongo pe manga vanga sabre ku le malolo e mga o Australia ave o ave mau o me la le tu ene la o mene o se ngalwa e fa pe wo ya foi parla mi foi e livi fo ka ko foi mai a setema wole ma fai na fa se ngalwa e fa mai le fale il fala de la de o por calamel malo artificiali la tu e pa lo venga e le uma le kai uma fa e le tai langa o vai ya tai le tai no mar fale artificiali ai siame na le no musa ai siame na le na tinati mo tope le musanga ai le uma ola wa mata ia e kausu e se kupe malako ia ma fa malia e tu malo fono fa vai bulin kope o le fesili la a fai nei la umar fale po november po ai le masina le tausanga nei o le fesili tele e toi fai foi se si umusanga e toi fai foi ni se talolo o le miskerio la nga wa le o ka ko lo me ngale mo kwa fifia kele o kele o ka o le mele o ke fifia e por la mele nga fai wa va ai kingo e el ka ko il fa kingo nga upuia sa auto tala yai sa no ai ya le fiona le fai pule stringa ya fontoe la wofo sa no fo le fiona le fai pule ya la ya ma to te lo mato il mele o le mau il fai me fa pico le la o vai tino iai il nofo o mato fai pule ma sai che mi sono fai pule la sola poi lei va la wa ya aso e pegar ma o le kokolu a sui kofia o la fo io famsin sil fon fetalai fonfkalai lauli ya ma le al malo kofiko ya kasi laki le avo il miska kope nga o avo il kalakale fai pure quale ya o le mele o te fia
Ka fesili pe la wa fionga tu le epa wa loa tau sanga e tuna i mai. Tu lo wa fo i le whaafonga mai o le atunu. E ro tonu ngo i tonu ale na peina mo musu ai i le pare mi ama le fast. E whātai tai fono i a whaipule le TPP fono whaavai. Le wingo ala whamtalanga. O lea lava na matu e tai masalo isi fono whaavai tai tolus furu wafe. Na au mai por kalame o le fua nei. E kasi le ka lolongo makamaka itu le epa. Te utusi le malu le malo. Te utusi le sui o le fono sui tō fia, maali e toa. Te utusi le pāne mia, tai afe uma. Tolu afe. Te utusi le fonga fetalai, wa wha afe. Te utusi ia le whamasino sili, wa lima afe. Te utusi tutuila, wa ono afe. E masala o whaikaua ke ukusi e fiku. Fiku afe ke ukusi. Ma la tau tō whao i e tonga, masala o le tau ia ale koru afe wha afe pe lima afe. Ngaru umano le kupe lea, lea sau mai fongo wha vai. O kupe o la fonga lea, kungu umane afu lea kungu. Wha pea lea koe fo i kukong. E alu uma rengo whalolongo le, awe kai o lea kungu. E foi mpasas. Luas fu afe kupe nga ama yerisi. E on koe ke akuna le pasese se furu afe. A kupe nga kupe lea kungu. A o lea oi lea kungu, pe so o le pawa, pe so o le paipa. Le sor sa la uni se fulu. O foi vanga le pe kai fa fe foi. Le pale mia ma e me fa popo ro. Le winga la fa kalanga. Wa ma kwa fai pupula ngi me. A ole no mai tawa tu newspaper sa mo se vai le so tu lepa. Au te le lope na tupul to vai tai mi mo vai tai le TPP. Ole fa pe o tusi le malo. I fale tupe local bank Samoa i se overdraft mo fono whaavai. Se ai tā lafu mo fono whaavai. E pei ala lau tau i loa. Na sao lau sanu angane na whaita pokalame taru ai. Ua le se tupe ane malo. Na tupu le tau vai taimi se mea leo se overdraft. Ale mako kai, mako fo i mako es. O iai le ova ele lua se lau milionga. Ia. Ke unga kupe mo famla me fa fosse al malo e se la che fix un milione alle EPC allora alle mele problema me ko coupe e ya coupe fa le e che e ko ye le malo qual è eso lo e le se mele le se malo le kangi aku i se oti ai ke enga se fakupe mele le e matanga makanga me nga kupu mo ele kai me kupoa overdraft ele fikuiva ele valu kas mole ko kalia se fakupe se sia quel malo le se mea wow e o se oti kafi se overdraft kafi vole kar con winga wa nga le ko se ke paus ale malo kai be ko poa a mai kanga te fenga luenga nga sengia al public works nga o so kai au sengiolo kafa vole nga nga fa awa volengi kupe el public works longa lua ele kalia se fer kupe le ni siaki el malo el kai minga longa kolu vole kalia fo e campagne ni oka ale pawa le meki ki ale ava kol kupe le se mea kai mi kongwale le kaku ai paku mo ma fa fefe mai ele campagne swao ale evakua le se kupe kongi uma ya le lo ko suau e koi foi ai pong sa mo a maka mai foi nga onga kiu yo kavale ai kufu mai nga ngai kalo e o sikale ki onga masinga wale masikale ki mo kwa o ki ele au lo le la ya le me foi le sa fa sala mai ile si pap
ko suli mala fengalu e ale la kiu ai ele kanga kai kua wa maora ku ko ranga sikale ele o mia ai o mai sulu mo ku pola o fengalu lenga ai fe e pe mali nga sina miki ai lo sikale miki le les uma miki les uma o ko ikia o mal ka o lo fengalu so pero la hoki lo ska miki yo ile fio lo o no winga in ko o e ka ko o ma kwa ma o e me o e ka le la wa el que mira ka ko ai pa ko mo ara me lo que me al que mira wa ma kai muli mo sao o lo winga pe o mangi ya muli mo ele no nga su mai fo se si ma mai lo nga muli e ka ke ai pongi vea pongi al kwa maka ngau me wa maka ka ku ye ia ai e saunge foi se fa salong wa pe vai le ma fa lo fa mai o me ai o le fa ka o le o le fesili la me ai ka o fa mal mo ala ke fa ngala tu sa fa fa ngo fie ala ele le ngo fa ngai ya muri mo mo asa oi fa ngala fa ngasi si u ka pe le ya muri mo esa oi ora o fesili la nga fai se sanga e ko kai me cha pipi se overdraft se bank ele nei tu ke mang ko nga mo miel nga me ya la nga fai le se ku polisi kupe esa ya kupe fa nga ale fenga malo la ola e muri awa me ye fengi e ave kupe ku o mo kwa le ya ole me pe ko singa mawa o ka ya senga ya mo me o siaki o siak ya le se ku malo ya wa ma e senga ka ba ka era sa fai pura ko e senga la kama o sole e ma ka ki ya me o lo ka ele ainga el va finire mala fanga ya kupe e sa on kupu se me kapea o lau tau mai tau i ai te ilo i ni te ua se sa ufa mtalang ai pe ua o i e koe ngā upu foi ngā le pe ua le koe kea e sa alo pe a fua i ai i mea nei ma whainga wha vai al malo au whai pupula ia o lea safa lea tunu pe so le vai foi ngā pe mari pawar malai valili o ma sau le fasi silanga le a fapenga a maka fa so ia o le nga sa ngo mai le palmia o me ka wo mo mai e me fai o nga laval so mo lu ka sa ia o nga ka me nga kwa le mal me palmia o le mele e ka ko o le kele o kangela ai o le lua ko lu masi o nga le ai lo le se me pale so se la so e le se me va me ya lu le lua ko sanga o ke ele se me va pena o le swing a ko ale ai nga ka ko su ai le ya mo meo o le kise ia o nge pe e nga ua longa o tusunga ka mi o minska tusunga ka malala tusunga ka mo fai se nga yo inga o nga e ke le o nga fai ngol ka ko malo i le kulanga o la fo yo swa upe a le va fo le langa ka ko fai lo swing kele ave ese mai ia kange ngai mai i kaunga mangongo mal pa o mal ngam pensi ai ave lo ka sia nga ma kai lo fia ma fa ku lo nga ia ma singi kele e ma fa on fa lango ia ka ko pe ale mu pe ale laso wa kele ka ko fa nga ia le ki se mai la
ma le vai, ma le e le langa ko e se la kako o le zinga le la fo le nga vai le yafi e o le kako pe ava pe ki moaso wa ki mora fale ko supply e a ko la ko kuli e se lo kan ka ia nga fo nga vai le yafi ya le ngi i shaki ko faia le ngi maintain pensions ko faia ya le foi la fie mal fal mai ya nga le fale ko wa mem ya o lena e tata ua fo il vai son se va tunel tu pele a sa fata pola mo tu ai ina fa sa fua e le fai mai pa le mia taru ai tolu vai sta luai o kau fai account ka ngaka no tu si New Zealand le tanga renga fo le vai fa fo foreign affairs in New Zealand ma fai tio in dai le tupele a sa fata po la mo to into tongi mai ai sau le tali le foreign affairs in New Zealand o le tupe sa fata 10 miliona na to tongi mai le malo New Zealand i le malo sa mo i le aso lua su fitu me lua afe lua fulima lo winga o ka usanga ko kanu ngel ko a fe la o yai pa poi foi au fe o yai kalo fai a safak oe ya mali li safak longa winga o ngi mo lu le ya po alu ma se angelua o lo kani mangi usila nga o mai le sulufu fiku o melu afe lu sulima o fesili la o fea o ave yai Kalo fai so. Ai o fai ni simbe. Sa o so. O vai lopo. E mo me ia. Kalo fai. No vai tu foi o sai mai ni so le feango tanu nga manono I lungo le social media. Va pena fola ia tupe o ki kitia tamaita e fitu afe malo e lima afe tulanga lua. Ai o tu e tau au mai le la to failonga na wale fitu afe e lima afe. Mea nei o polo misi tu le epa te lea na whaasei nei tangata. A kelo. Ea. So ke fia. I aisea. O ke fia foi le. E mana to foi. Na ola foi le upule a le fia pale mia. Na oli wa ma o ona tangata e lo kalpelo. Ale mela. Sa tau ai tangata nei ona le totel to. Ia. Almera le ya ke wai. Tonu le fai le fai pe o forfolanga al tatu ta. Se ia ova kuma ma onga. Ai o le mula. O ma onga ngula. Ai mula. Se longa ngula. La ko waya. Le te tonu ai. Le ka ko ya. Sa so. Se longa ngula. Longa winga ele o ile ele a fo. Maonga. El maona. Masalo e ile le ngula. Ia wa le si vai ngale na sa no fo le ta yo le malo a fa yo fa fo mai le tunu mal fa msinonga. O a ule fesili. Me ane fo tu ai oi. O a ule fesili ta ora ofisili fi mal la mai le tru. O le tasi fo langa le no fai tai mo le fua. E lima fa tasi na mai tuila. E le tau no. O au ki kiti mai fafu top 2 mai Amerika Samoa New Zealand ma Australia e le tau no. Le ringa te tauna mata I tu ele tu no mala mala mai le tu no ia vaenga. E mala melanga. Ele tau sala la fai mele siva. Tau sala fai mal tau sala tu mua. Tau sala fai mal tau sala tu mua ia. Le ane tau fai sau mal malos. Ia. Ia le pale mea mala na minister to pen. Fai ngofie me uma. Ia sa. Ia. Tu ana la ia mala mea. Ia le na. Te fo na mea o le tau. O le tau no wa ele sa talo tu pe le se me o mai ai. Ele o iai se vai fo le malo tau tau pensi.
Lena e ta ua ta proklame le vai aso se vai tu nei. E te tauna tau ave le malo tute. E le o iai se vai fo e le o iai fo se so soani le malo le vai ngale. Le le fo. O le a. O le mai lo le pai lo ia. E ko fule ai nga ma. Ra o le pai. Ai pa o le me ko su am se sa ku le le. O le vai fo. Se tu le pa. O le kai miringi. Awa man tu. O le pai lo le o lai se. E le o lai se se pense. E o le kure. E pa wala le me. O le alu kanka e su e nga kure le. E kure e mi pa. Le wi pa. O le kai ao. A ko se fulu la fanga o e le ao. A me fanga fo mai lunga e su se ka le malo se kure e mi pa. E le wi pa. Al vai fo la ga. Ole o paketi o le lu olu ali malu olu ono le alu le temine. Le ana sa wai ta lo tupe e na o le lima se la wafe na allocate mo le tuto tas. Il tau sanga nei. Ya o le fo le par mi 5 miliona. Ono no winga uman pa si el par men el lima se la wafe sa ko su 5 miliona. La te li tono. La ka kongul par mi. O tangata nei e te tonu ia te ia. So se mea nga ke au mai karkong. Au mai le mea karkong. Talo falai nai tangata. E le tauan to e whaitio ses. Yeah. Ngar pawal mea karkong. A sau le falfalang sui karkong. O le silam ta upu leo te tau vai tau atu le talo le tupe. O leo te vavai atu e tolu se la wafe. Leo sau e whaanganga e whausia ai pe set up pai le official ambassador malo Samoa. I to tonu Israelu. A o le kau le kungu. Ma Iran. O le panga kia ka kou. A le la whau. E kala whia ngai le mea. E tala whia ngai a ele. Il pale mia ma la to longo. A o le fisintere. O le ala tato pa o e mouki ai. Al mea ale fie loa. Po le atonu al tato pa o e mou mai ai. Awa e fie loa. Awa o le tunu le Israelo. E lo sa tunu kersiano. E lo sa tunu kersiano. E le karikongu ia Yesu. O ke le lopo po malmla mai ai. Le te tai o le vanga fai male la tu vanga ato. E le o sia kungu ke siano ia Israel. Salo ai o le teno foi a mo mava, salo pole vai nga foi le tala tu spa ia le sau e fa pe fa manuia le tua i le fa manuia ia Israel. Te talo mo Israel. Ya o le tala la le sau te talo mo Israel. Ai le fa pe mai fausia se ame passa i ko pongo Israel. Ale tu la la tu da tu fai. O te talo. Yo Ale te talo ai le o e. Le ngone lu fili le to. Ya le vo tu to mana tu. O inga e fai el famasna. Kako famasna fai. Ala la ta wale le fo il fatto nunga mai le tanto te talo mo Israel. Ala me tata wan tanto te talo. E ke le me ka wan ka ko ka. La ngole mu fa mali. Fa no mai el mesia. A ole no fa mali. Ta luele la tu fasotia. Ole atali ole tu. La wenga la a tu se situ tanto te talo ile tu fa magalo Israelu e la tu me la fai malo fa tai ya hotel atuna uma mata opo te lo fo mal malama le tunu ele me fai no ofisi di pe tu le pa o mai pia sa fa tuanga le anga to tele fo ile tunu e fa longo mai ta por kala me ma la tu fa nga inda fo tuanga ile tembi nei panga ti o le tunu tonga ta so fo nga mal ta o pensini mal tiso
ole si o kalelo o talelo le ko nga fa ko nga te pawal mele ne to se tu ye e pure la to te tu ye pure la to wa a fa ya ku ngai fu fa ko nga kai ao ka ko va ya ku la ko papa pule mako kai mi ya esa ole mela la mo te ma fo wai ta fia ta wa fa to ale a wi ele e pule ye la to ai ta to fa lo wa oi ta pa wa ta fa kel mai fa kel mai se fa po pa tu le maoi fo no mau ya ki ne ke le ka ko wo fa kas pa tai tele mo le fa no ino lo taimi ta noanga ya ma sani afia fito mo se si fa po ponga le sa nei ya ma no tele le fia fi ma le malolonga ya o tawalunga le noanga ma le tai o le ta pipi sunga tu le e pa yo no ta sai le mo le ngoi se si fa po ponga le sa nei fa so foi